hmun hnia kan chhiar anga inhlat de daw viau mai a, Genesis bung 3-a le Johana lekhathawn pakhatna bung 2 chang 15 thu hi kan chhiar anga, Genesis lama kan chhiar leh dawn nia. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Johana lekhathawn pakhatna bung 2 chang 15 aṭang hian lo ngaithla ang. Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awmte pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa hmangaihna amaah a awm lo. Khawvela thil awm zawng zawng, tisa châkna te, mit châkna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo va, khawvela chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a châkna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhuain an awm reng ang. Genesis bung 3 chang 17 aṭang hian lo ngaithla leh ang. Tin, Adama hnenah chuan, "I nupui thu i zawm a, thing pakhat, a rah i ei tur a ni lo tia thu ka pek che kha, a rah i ei avangin lei hi nangmah avangin anchhe dawngin a awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang. Hling leh buar pawh a chhuahsak ang che. Tin, leia thlai chu i ei tawh ang. Tin, leia Leia i kir leh hma loh chuan hmaia thlan tui luang zawih zawihin chaw i ei tawh ang. Lei aṭanga lak chhuah i ni si a, vaivut i ni a, vaivuta i kir leh tur a ni," a ti a. Tih thleng hi ni mai sela, thu kan chhiar te Lalpan kan zat hnenah Thlarauvin mal min sawmsak rawh se. Amen. Thuthlung Thar lamah khan Apostol Johana khanin khawvel hmangaih lo turin, khawvela thil awmte pawh hmangaih lo turin, khawvela thil awm tinreng, tisa châkna te, mit châkna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo va, khawvela chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a châkna te chawpin a boral mek a ni tih thu kohhran hote a lo zirtir a ni a. Genesis-a kan han chhiar takah khan Adama hnena Pathian thusawi chu, "I nupui thu i awi a, thing rah pakhat ei loh tur ka tih tlat che kha i ei tak avangin, nangmah avangin lei hi anchhe dawng a lo ni ta," tih thu a sawi a ni. Chuvangin khawvel leilunga thil awm tinreng, khawvel aṭanga chhuak tinreng mai te hi Pathian thu nen a indo nghal a ni tih kan hriat a ngai a. Chu chu engvang nge kan tih chuan, Rom bunga khan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chutichuan thihna chuan mi zawng zawng a fan chhuak ta tih ang mai khan, Adama anga bawhchhe lotute chungah pawh thihna in ro a rel ta a. Adama bawhchhiatna avanga anchhe dawng mihring nihna chanvo kha amah aṭanga thlah kal zel te khan kan lo chang ta a ni. Chuvangin mihringa kan lo pian chhuah hian tisa kan ni a, chu tisa tak mai chu Pathian nen inzawmna nei lo, siam thar ngai, mihring thara din ngai kan lo ni ta a. Engvang nge kan tih chuan thlahtute bawhchhiatna vang a ni. Kan lo pian chhuah phat hian kan tisa mizia, mihringin a chhia leh ṭha hriatna kan han tih laiah hian Pathian nena inpumkhatna ni lo kha, kan mihring aṭangin kha thil kha kan lo pian chhuahpui ta a, tisa leh thisenin kan lo nung ta a, chu chu sual pai kan nihna a ni. Kan mihring aṭangin ngaihtuahna ṭha tak takte lo piang chhuak a, mihring lam mithmua mawina kan tih ang chi te, a ṭha te, a thangmawi te, mihring mihrinna inlaichinna kawnga thil mawi hmang kan tih ang chi te hi kan mihring aṭang hian thil ṭha tam tak a awm ve a ni. Amaherawhchu chung thil te chu a ṭhat avang ngawt khan Pathian a mi tihna a ni chuang lo va, kan mihring pian kenah hian a awm sa vek. Chutiang ang bawkin a ṭha lo lam zar kan tih laiah hian sual avanga thil ṭha lo chi tinreng mai, mihringina chu chu a sual a ni, a tisual a ni, a bawhchhia a ni kan tih ang chi zawng zawng mai kha keimahni mihring pumkhatah hian a awm sa vek. Thinurna te, khakna te, thikna te, huatna te, mahni ṭang hmahai, hmasialna, duhamna, thinlung kan tih ang zawng zawng kha keimahniah hian a awm sa vek a. Chu chu remchang a lo awm ve leh keimahniah hian a lo lang chhuak leh mai ṭhin a ni. Keimahni duham ṭang hmahaina avangin keimahni lam hlawkna tur thil eng emaw thil remchang tak kan hma bakah kan ban phak maiah a lo awm ve leh hian keimahni a neih chakna awhna thinlung aṭang khan a lo chhuak a, kha mi thil va tipuitling tur khan keimahniah hianin a lo ding chhuak mai ṭhin a, chutiang ang avang chuan eng nge khawtlangah te pawh mahni duham ṭang hmahaina thil avanga inlaichinna ṭha lo thil te pawh hi mihring leh mihring inkarah te pawh hian a lo awm ṭhin. Mite chan ai chan duhna te, mite aia chang ṭha nih duhna te, chutiang ang chu kan mihringah hian a lo awm tlat avangin, chutiang anga ke kan va pen apiangin a lehlam zar a lo bal ṭhin a, a bal lam zar aṭang khanin eng nge a nghawng let a lo awm ṭhin a, mihring leh mihring inkarah te pawh innghirnghona a lo chhuah phah fo ṭhin a ni. Chu chu kan leilunga mihringte kan dinhmun a ni a. Khawvela mihringtena kan mamawh tinrenga kan hriat, kan mita kan hmuh theih zawng zawng, damchhung ropuina kan tih te, mihring kan lo piang chhuak a, eizawnna lamah te hma kan han la ṭau ṭau a, chungah te pawh chuan hlawhtlinna tlangah te kan han chuang chhuak a, in le lo ṭha nen, huan lo ram ṭha nen kan han ding chhuak a, mipui mimir vangtlang chung lamah te kan han awm a, rosum leh pai hausakna te kan lo nei a, nimahse chutiang ang zawng zawng pawh chu kan Pathian thu zirtirna aṭang chuan damchhung ropuina lem te hi engmah ni lo. Innghahnan hmang suh u. Pa aṭanga chhuak engmah awm lo, khawvel aṭanga chhuak mai mai, leilunga riral mai mai tur a ni a. Chuvangin he khawvela thil awm hi hmangaih suh u, tiin min zirtir a. Chungte chu a pawimawh hle in kan hria a ni. Eden bawhchhiatna avanga mihringtena phurrit kan phurh zozai avanga chhiatna leh harsatna awm te, zanina lo kal khawm te pawh hian han ngaihtuah ta ila, a tam hle mai ti rawh u. Nupui pasal kan han innei a, fanau te kan han nei, kan fanau te paw'n lo sei lian a, kan lo changkang thul tawh lai kara chhungkaw pa ber ruihhlo bawiah kan han tang tlat mai a. Zu in mi chuan zu in dan tur a ngaihtuah ṭhin a. Nakin zana ka inna tur engtin nge chuti kha ti tih kha a thinlungah hianin a lian tup tup mai ṭhin a. Chu chuan a mihring nunah leh a chhungkuaah buaina tam tak a rawn thlen ṭhin a ni. A zu man tur a ngaihtuahna avang te, zu a va in a, a rui a, chu zu hnathawh power chu a taksaah a thisen zungzamah a lo lang chhuak ta a. Chu chuan ngaihtuahna eng eng emawni kha a rawn hring chhuak a, nupui fanau te nena inkara buaina thlen rum rumna thil te a lo awm ṭhin a ni. Tin, chu mai ni lovin ṭhenrual te zingah kawt laiah te pawh mite pawi sawi mai, pawi tih lohna te, ngaihsamna te, pawisak neih lohna te rawn thlen ṭhin a, zu hnathawh avangin patling tam takin mawi lo takin kan nun te kan hmang ṭhin a, a pawi em em ṭhin a. Chu chu Eden huana sualin a mihringte, suala mihringte an lo tluk aṭanga sual rah ṭha lo mihringte a bu a rawn khuar chhohna zel a nia tunlaia. Mi ṭhenkhat ṭawngkam dan taka miin zu a in nasat viau chuanin, thlanmual saumah te pawh rei lo teah kan ṭang mai ang a tih ṭawngkam te hi mi tam taka lo ri chhuak a ni. Kan tana thil ṭha ni miah si lo. Kan tisa, kan taksa pawhin a ngeih loh, kan hriselna pawhin a ngeih miah loh kha maw. Sual avangin kan chak ṭhin a, kan thlahlel ṭhin a, kha zu hnathawhin kan tisa a hna a rawn thawh kha va thlak hlelhna avangin zu in tur te kan ngaihtuah a, in kan chak a, in dan te kan ngaihtuah a. Chutiang ang avang chuan a ni ti rawh u, Mizoram Kristian ramah te pawh hian zu avanga boral kum naupang te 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 kan tam em em a, pawi a ni. Hmannia pa pakhatin a sawi a, awm hi kan ti khawp mai a. Zu hi chu kan in nasat viau chuanin thlanmual saumah hianin kan awm a hnai ti ila, kan sawi sual lovang tih thu te sawi a, amah pawh zu in mi a ni a, a awm ang viauin ka hria a ni. Kan ṭhalaite nun tam tak ruihhlovin a suat a. Zu mai ni lovin drugs kan tih ang chi ruihhlo a tam em em a. Chung zawng zawng te chu bawhchhiatna avangin, sual avangin khawvelah hianin mihringte nun min chim buaitu, kan ṭhalaite nun min chim buaitu, chhandamna min siamsak a, ama rinna avanga van khua leh tui nih theihna tur min pe a, khawngaihna kawng min hawnsaktu Pathian lam pawh hawi thei lek lovin, sualna turin min fan reng a, min chim buai reng a, kan chhiat theihna tura zawng reng a, kan chhungkaw tana chhiatna te, u leh nau inkara chhiatna tur te thlengin maw, kan mihringpuite nena kan inkara chhiatna tur thleng khan, kha sualna tur khan min fan, min fan ṭhin a. Chu tak mai chu ringtu thlarau mi, Pathian mi hriat nun tho leh nun taksa pu tawh chi nung kawltute erawh chuan thlarauva khang thil zawng zawng kha kan tih thih, kan hneh fo ṭhin kha a pawimawh em em a ni. Chuvangin khawvelah kan dam chhung ni hian leilunga thil, khawvela thil awm tinreng mai, kan hamṭhatna tur kan awh em em thil te pawh hi kan thlarau nun tichhe theitu tam tak a awm avangin, chung thilah te chuan innghat lova, Lal Isuan a sawi ang khan, leiah sunhrul leh tuiekin a tihchhiat theihna hmunah in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sunhrul leh tuiekin a tihchhiat theih lohna hmunah in tan ro te khawl khawm zawk rawh u, tia Lal Isuan hring a chan laia zirtirna a lo pek te kha a pawimawh hle a ni. Chuvangin zaninah hian Edena bawhchhiatna avang khan lei hi anchhe dawngin a lo awm ta a, inpawng nekna te, innghirnghona te in kan khawvel hi a lo khat zo ta. Buaina leh lungngaihna khat tih ang mai kha kan khawvel nun hi a ni tlat a. Chu chu miah chuan rinna nghat lova, kan phak ang tawka Pathian lam kan pan ṭal ṭal a, rinna lam kawng kan zawh a, intihsiakna ṭha kan beih a pawimawh hle a ni. Chuvangin Johanan, khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awm te pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan ama Pa hmangaihna a awm lo va ni. Khawvela thil awm tinreng, tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa aṭanga chhuak a ni lo va, khawvel aṭanga chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni tih te hi kan mihring nunah ngei pawh hian kan tawng dik zel a ni. Mihring nun aṭangin, tin, ram leh ram inkara innghirnghona te pawh mi tam tak te indona vangin mual an liam a, tih lungngaiin an awm a, indona thawmthang vel avangin, an chhehvelah thawmthang ṭha lo a awm avangin, hlau leh khur leh ral ṭi takin an awm reng ṭhin. Chuong chu kan chenna khawvel a nih avangin Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhuain a awm reng ang a ti. Chuvangin rinna bansan lova, rinna lam kawng zawh a, mipa pawl te pawh hian kan hma lam hun zelah, mihringa ṭhat famkimna te, fel famkimna te awm lo mah se, kan phak ang tawka Pathian lam hnaia Pathian lama ṭan kan lak a, ke kan pen hi kan tan, kan thlarau tan, thil pawimawh tak a ni a. He leia kan awm chhunga Pathian mi hriat kan nih piah lamah chatuana ro kan khawl khawmna kha nakin hunah chatuan hmunah kan la seng dawn, Pathian awmna hmunah kan la seng dawn, chatuan nunna kan neih kha a takin kan la hmang dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min zirtir a nih avangin, hnung lama thil awm te theihnghilh a, hma lama thil awm te bana Krista chung lam kohchhan lawmman hmu tura tiam chin lam pana kan tlan ṭau ṭau theihna turin he khawvel lam te thlir lova, ama lam kan thlir reng theih nan kan thusawi te Pathianin kan za hnenah mal min sawm sak rawh se. Amen. Ṭawngṭaina lo nei ang. Lalpa chungnung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu, he khawvel hun hnuhnung leh hun hmawr thawm thang ṭha lo leh Lalpa thil ṭha lo tak tak nek chepna leh Lalpa kan Pathian delh bek kan awmna karah hian nangmah ringtu te ah pawh Lalpa kan Pathian kan rinna ti chhe thei thil tam tak a awm a. Nangmah rinna lam kawng kan zawh lo avangin mi tam tak ten i biak bukah te pawh nangmah nena inpawl turin kan kal thei tawh lo a ni. Khawvela kan tisa chakna dam chhung ropuina thil te, Lalpa dam chhung khawsak ngaihtuahna ten kan nun a tibuai a. Nangmah fak te, nangmah chawimawi te, nangmah thua inpawl ho te, nangmah nena inpawl hova i hma rawn kunna ṭawngṭaina te thleng pawh hian ti hlei thei lovin mi tam zawk te nun hi Lalpa kan Pathian sualin min bawh bet mek a ni a, chutiang karah chuan kan ding a ni. Zaninah pawh mi tlem te i biak bukah kan lo kal khawm a, khawvel thila innghahna tur reng reng, thlamuanpui tur reng reng a awm lo va ni tih nangma thu aṭangin Lalpa kan phak ang tawkin kan sawi chhuak a ni. Khang te khan Lalpa nangma lam kan hnai a, nangmah rinna kawngah chak leh zuala ke kan pen theihna tura kan thusawi te mal min sawm sak tur chein min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Le hun chu chair kutah awm leh rawh se.